Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Salam satu hobi, salam sukses kawan-kawan. Bertemu lagi dengan saya di channel Sagala Carita. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan semua karena telah mengklik video ini, dan jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe agar teman-teman semua tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya, ya, untuk sekedar sharing ataupun saling bertukar pikiran mengenai peternakan ayam kampung. Kawan-kawan, jadi hari ini saya akan membahas mengenai ayam yang rentan sekali terhadap penyakit pada musim hujan. Kebetulan di daerah saya ini sudah masuk musim hujan dan ada satu ekor ayam yang terserang penyakit ya karena musim hujan tersebut. Mengapa demikian? Karena pada musim hujan kandang-kandang biasanya basah ya, becek, itu memungkinkan ayam-ayam kita rentan sekali terhadap penyakit, dan pada musim hujan pun kandang-kandang ayam menjadi lembab ya. Jadi sehingga ayam-ayam mudah terkena penyakit. Ya, ini adalah ayam-ayam kaubi saya yang alhamdulillah sehat. Jadi mereka sangat rakus makannya. Nah, ini kisaran 3-4 bulan ya. Oke kawan-kawan, sekarang saya akan langsung perlihatkan untuk ayam yang sakit ya kawan-kawan. Nah, ini dia kawan-kawan. Jadi ayam yang sakit ini adalah adik yang tadi saya umbar. Ini kisaran 2 bulan lebih. Nah, ini masuk angin mungkin ya kawan-kawan. Soalnya ini di tempoloknya ada udara gitu ya. Ini pasti terkena angin dingin pada malam hari. Soalnya kemarin dia sehat-sehat saja. Ya, jadi seperti ini keadaannya. Dia murung gitu kan, terus tidak bergairah dan juga nafsu makannya sangat kurang kawan-kawan. Nah, setelah saya perhatikan tadi, saya ambil ini ya. Nah, setelah diperhatikan dia itu tidak mau makan ya. Kalau teman-temannya pada rakus makan, sedangkan dia hanya diam saja ya, diam saja, tidak nafsu makan. Nah, dan obat yang selalu saya gunakan untuk ayam yang seperti itu, biasanya saya menggunakan bawang merah. Mengapa bawang merah? Karena di dalam bawang merah itu terdapat vitamin C, flavonoid, dan juga alil fulsida ya, yang sangat berguna ataupun bermanfaat untuk pencernaan ayam, kemudian menghangatkan tubuh, dan juga menyehatkan jantung ayam, kemudian daya tahan tubuh ayam itu menjadi bagus ya, menjadi baik. Jadi selain sangat banyak sekali manfaatnya, bawang merah ini juga sangat mudah kita temukan ya, karena bawang merah ini pasti ada lah di setiap rumah ya, karena bawang merah ini merupakan bumbu masak, jadi pasti ada di setiap rumah kita semua ya kawan-kawan. Oke, selanjutnya saya akan langsung saja untuk memberikan bawang merah ini kepada ayam saya ini yang sedang sakit ya kawan-kawan. Nah, ini saya pencet-pencet terlebih dahulu karena masih ada masih ada angin di dalamnya ya. Kita keluarkan dulu anginnya. Oke, kita langsung saja masukkan, dan saya menggunakan 2 pasi saja kawan-kawan ya. Jadi tidak semuanya, ini kira-kira satu bawang merah ini dibagi 2, bagi 3 ya. Kemudian saya berikan 2 saja ya. Ini saya berikan pagi hari ya. Nah, kita langsung saja disuapkan ke ayamnya ya kawan-kawan, supaya mudah lah. Nah, mudah-mudahan ayam saya ini setelah diberi bawang merah tersebut menjadi sehat kembali ya kawan-kawan, dan dia menjadi nafsu makannya menjadi bagus lagi ya kawan-kawan. Nah,
Eh, saya tidak akan hanya ngobrol saja ya kawan-kawan. Jadi saya akan buatkan videonya lagi nanti setelah ayam ini agak membaik ya. Kawan-kawan lihat, ini dia ciri ayamnya, warnanya seperti ini ya kawan-kawan. Nanti kita lihat lagi, terus saya akan buat lagi videonya di akhir ya kawan-kawan ya. Jadi makanya kawan-kawan semua ikuti terus video saya, jangan sampai ketinggalan. Makanya subscribe ya kawan-kawan, supaya supaya kawan-kawan tidak ketinggalan perkembangan selanjutnya dari pengobatan ayam yang sakit karena mungkin flu ini ya kawan-kawan, ataupun masuk angin ya. Untuk perkembangan selanjutnya apakah ini dapat sembuh ya, biasanya sih sembuh kawan-kawan ya. Nah, ini ada bawang putih satu lagi, bawang merah satu lagi. Saya berikan saja ya, kepada ayam yang sehat pun bawang merah ini sangat bagus ya untuk untuk menambah daya tahan tubuhnya ya. Oke kawan-kawan, di akhir saya akan berikan video perkembangannya ya. Mudah-mudahan setelah saya obati ayam saya ini menjadi sehat kembali. Oke kawan-kawan. Selamat sore kawan-kawan. Sekarang sudah sore hari ya. Dan kita lihat perkembangan ayam yang kita obati tadi pagi kawan-kawan. Dan saya pun agak heran ya. Biasanya sih besoknya ya kita ada perkembangannya. Tapi sekarang alhamdulillah sore pun sudah ada perkembangan. Kita lihat, kawan-kawan masih ingat ayam yang sakit itu tuh, yang ini nih. Nah, tuh yang gitu kan. Memang masih agak layu ya, agak sayu ya, agak murung, tapi dia nafsu makannya sudah bagus kawan-kawan. Nah, kawan-kawan lihat, yang tadinya dia tidak nafsu makan, sekarang alhamdulillah makannya lahap. Kawan-kawan lihat, ini khasiat dari bawang merah ya. Jadi jangan repot-repot beli obat ke apotek ataupun ke toko ternak ya kawan-kawan. Nah, obat yang gampang itu sebetulnya ada di sekitar kita, malahan ada di rumah kita ya. Terbukti ini saya menggunakan bawang merah, alhamdulillah ya. Ayam saya ini menjadi lahap sekali dan mudah-mudahan terus membaik dan juga sehat kembali ya. Nah, ini dia kawan-kawan, dia sudah lahap sekali makannya. Alhamdulillah ya kawan-kawan. Jadi jangan ragu ya. Ketika ada ayam yang murung, masuk angin, tidak nafsu makan, segera saja kawan-kawan berikan bawang merah ya. Nah, demikian dulu lah video dari saya, mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk kawan-kawan semua. Jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe agar kawan-kawan semua tidak ketinggalan video dari saya selanjutnya. Oke kawan-kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.